Duqv nzuonx daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Yie buatc ninh mbuo haaix dauh daaih, taux daaih taan Tin-Hungh nyei waac nor, ninh mbuo dorh yietc baeng wuom. Mv nzunc yie zoux gauh henv deix, mbuo dorh i baeng. Mv baac naaiv duqv i baeng dangh mbuo, dangh mbuo maaih deix ninh mbuo nyei eix leiz bun mbuo, mbuo mangc daaih. Dongh nyei mbuo haaix zanc mbuo maaih qangx duqv taan Tin-Hungh kuv fienx gengh benx yietc nyungc dongh nyei qangx, weic zuqc mv maaih haaix dauh daaih taux daaih bieqc gorngv meih, yie oix hiuv taux Yesu, yie oix hiuv taux Tin-Hungh. Bun mbuo maaih norm qangx naaiv, bun mbuo maaih qangx duqv faaux naaiv, fai maaih qangx duqv zueiz jienv taan, naaiv benx longx haic nyei qangx bun mbuo. Mbuo hiuv duqv 12 hlaax naaiv gengh gong camv haic nyei hlaax. Mv gunv mbuo haaix dauh, yie bieqc taux 12 hlaax naaiv nor, mbuo haiz gong camv aqv. Fu'jueiv, ninh mbuo gengh oix gorngv 12 hlaax, weic zuqc ninh mbuo nor, mv zuqc doqc sou aqv, vacation aqv. Maaih deix ninh mbuo zuov jienv taux wuov ninh mbuo Christmas nyei ziangh hoc nor, ninh mbuo duqv koi zingh nyeic aqv. Ninh mbuo maaiz maaic nyei mienh, mv gunv maaiz maaic wuov ninh mbuo zoux saeng-eix fai maaih deix ninh mbuo zuov jienv yietc hnyangx dorng, ninh mbuo zuov jienv liouh jienv ninh mbuo wuov ndunh nyaanh aqv, taux norm ziangh hoc aqv, ninh mbuo maaic zanc jiex gorngv heuc sale. Maaic zanc aqv, ninh mbuo zorqv ninh mbuo ndunh daaih mingh maaiz aqv. Fu'jueiv ninh mbuo zuov duqv taux norm hlaax ninh mbuo zuqc doqc sou. Maaih mienh maaiz nyei wuov zuov duqv norm hlaax weic zuqc norm ziangh hoc naaic wuov zanc 100 ndorn, ih zanc naaiv 50 ndorn hnangv. Se gorngv maaih coupon nor aengx gauh zanc. Dongh maaih deix wuov ninh mbuo jienh zorng biauv wuov, zuov duqv norm ziangh hoc ninh mbuo yietv taux 12 hlaax nor, ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei dang daaih ndiux nzoih ninh mbuo nyei gaengh, fai ndiux nzoih ninh mbuo nyei biauv, bungx ziec dang, ninh mbuo njaaux njaaux nyei. Ninh mbuo oix zorng 12 hlaax gengh benx yietc nyungc gong camv haic nyei hlaax. Mbuo benx Giduc mienh, mbuo benx Giduc mienh yaac benx yietc norm qangx bun mbuo duqv maaih aengx jangx taux, jangx taux weic haaix diuc Giduc daaih. Jangx taux mv daan gorngv dongh wuov zorng biauv, mv daan gorngv mbuo mv zuqc mingh doqc sou, mv daan gorngv mbuo maaih qangx zorng mbuo nyei biauv fai maaih qangx gorngv mbuo mingh duqv maaiz. Mbuo daaih i norm ziangh hoc, mbuo zuqc longc deix ziangh hoc tengx jienv mbuo, bun mbuo haih hiuv duqv, bun mbuo haih longc norm ziangh hoc. Mbuo gorngv buoqc zaangc naaic, nziec nzingx. A'jang ninh mbuo dorh nzung guanh baac nziec nzingx nyei muonz. Naaiv nziec nzingx nyei hnoi mv daan gorngv nziec nzingx lungh aanx hnangv, mv baac mbuo zuqc nziec nzingx bun mbuo nyei hnyouv mv dungx maaih haaix nyungc daaih laanh mbuo. Zeiz nyei hnangv. Camv nzunc naaic mbuo gorngv mbuo nziec nzingx naaic, mbuo kungx laaic duqv gorngv mbui nyei jauv la'haic hnangv. Naaiv mv zeiz mbui nyei jauv. Ga'nyiec mbui mv baac maaih deix naaic ga'nyiec sengv, mv baac mbuo nyei hnyouv naaic, maiv gorngv nor, baeng faanh feix lunc nyei. Baeng mingh ciev daaih ziex bung nyei zoux bun mbuo mv maaih henh hnyouv. Ih hnoi benx lengc jeiv nyei hnoi. Norm hlaax benx lengc jeiv nyei hlaax bun mbuo jangx taux. Camv hnyangx jiex daaih ndaangc wuov COVID nyei ziangh hoc yie mbuo mingh Richmond mingh nyei dorc mbuo biauv norm ziangh hoc wuov deix fun corc faix, ninh mbuo mv gaengh niouv cie. Yie mbuo ga'jangx mingh yaac mv gaengh hiuv duqv dorngx la'haic nor, yie mbuo naaic dauh fun ninh mbuo, yie mbuo mingh laanh. Dauh fun gorngv ninh dorh yie mbuo mingh duqv nyei. O, mingh se mingh maah. Meih hiuv jauv nyei? Aengx hiuv nyei. Kei mi'aqv. Mbuo i hmuangv dorh jienv dauh fun mingh aqv. Mingh aqv, hiuv nyei. Taux jauv-caax wuov nzunc aqv, gorngv, naaiv nzunc aqv, mbuo mingh haaix bung? I don't know. Meih gorngv meih hiuv nyei niaa. Gorngv ninh daaih I don't know. Wuov nzunc mbuo zoux hnyouv. Wuov norm ziangh hoc yaac mv gaengh maaih GPS. Wuov nzunc naaiv mingh loh, mbuo ganh niouv jienv mi'aqv. Mingh gorx dorngc jauv mi'aqv. Mingh gorx dorngc jauv mv baac nqa'haav dorngc mv baac go haic. Nqa'haav nor aengx mingh gorx lorz buatc dorngx. Mbuo dorngc jauv norm ziangh hoc naaic mbuo haiz haaix nor? Hnyouv mv henh aqv. Mbuo haiz hnyouv mv henh aqv, weic zuqc mingh haaix aqv nzunc naaiv. Dorngx yaac mv guenx mi'aqv. Mv deix dorngx naaic mbuo mv buatc jiex, mbuo mv guenx mi'aqv. Wuov nzunc naaiv, mbuo nyei nqorngv-famv aqv, jiez gorn zoux gong aqv. Nzunc mbuo nzauh aqv. Hnangv haaix nor se daaih noic duqv mbuo yangh wuov diuh jauv daaih? Dorngc jauv. Norm ziangh hoc yie mbuo dorngc jauv. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh gorngv Yesu daaih bun mbuo maiv dingx laaih. Yiem Lugaa Sou 19 zaang da'10 yiemc, yietc yiemc sou hnangv, ninh gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih lorz njoux dingx laaih nyei mienh. Yie oix bun mbuo hiuv duqv dorngc jauv caux dingx laaih mv fih hnangv. Dorngc jauv caux dingx laaih mv fih hnangv. Ndaangc mbuo mingh gauh muonc deix, oix gorngv gauh ndo ndo deix, mbuo daux gaux. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv meih, weic meih yie mbuo cingx daaih duqv zueiz norm qongx, weic meih yie mbuo cingx daaih duqv maaih orn-lorqc, weic meih yie mbuo cingx daaih duqv maaih lamh hnamv. Ziouv, yie mbuo laengz zingh bun yie mbuo maaih norm qangx duqv buoqc zaangc meih. Yie mbuo longc norm qangx duqv muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv meih ganh dorh yie mbuo, bun Singx Lingh zoux gong yie mbuo maengc, bun Singx Lingh zoux gong yie mbuo norm qangx, bun yie mbuo yaac haih zieqv duqv, yaac zipv duqv, yaac haih ei jienv longx oc. Yie mbuo laengz zingh dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Dorngc jauv caux dingx laaih mv fih hnangv. Dorngc jauv naaic mbuo mingh maaih deix mbuo kuinh dorngc, liuz nor mbuo hungx nyei dorngx naaic mingh mv taux. Dorngc jauv naaic mbuo mingh, maaih nzunc baav mbuo aengx haih lorz kuinx da'nqaang duqv nyei. Maaih nzunc baav mbuo mienh muoz lauh deix mbuo mv buangh nor, ninh mbuo hnangv gorngv, O, dorngc jauv haic niaa, naaiv zeiz. Ninh mbuo gorngv naaic weic zuqc dorngc jauv haic niaa naaic, yie funx jienv meih mv daaih buangh yie. Meih corc bouc daaih taux daaih buatc yie dongh naaiv hnangv, dorngc jauv haic niaa nor dongh naaic. Dingx laaih, dingx laaih mv nyungc naaiv nor, aengx gauh ndo aqv. Dingx laaih mv nyungc naaiv nor, mbuo mv haih gorngv mbuo ganh aengx lorz duqv nzuonx. Mv haih gorngv mbuo ganh aengx goiv jienv taux nqaang dongh mbuo loz-dorngx. Mbuo haaix dauh duqv jiex nyei fai? Mbuo nyei กระเป๋า dingx laaih liuz ninh ganh nzong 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 daaih taux daaih bun mbuo nanv jienv naaic duqv jiex fai? Yie mv duqv jiex. Mbuo nyei กระเป๋า dingx laaih naaic dingx laaih mi'aqv. Ninh mv aengx haih da'nqaang daaih lorz mbuo. Mbuo nyei force se gorngv gengh dingx laaih mi'aqv, dingx laaih mi'aqv. Mbuo hnangv naaiv zoux. Haaix nyungc dingx laaih naaic ninh mv haih nzong nzong nyei daaih lorz mbuo. Haaix nyungc dingx laaih naaic mbuo corc nzong nzong nyei gamh nziex jienv, hnyouv henh jienv, haaix ndau njongc gorn njongc hmuangx mbuo mingh lorz naaic, mbuo mingh lorz. Dingx laaih nyei naaic mbuo zoux Ziouv wuov dauh oix zuqc mingh lorz nzuonx. Ging-Sou yiem Lugaa Sou 15 zaang wuov, naaiv mbuo yaac zungv haiz jiex nyei. Maaih dauh auv-guaav, ninh nyei zinh dingx laaih. Zeiz zeiz. Ninh zinh dingx laaih nor, ninh mv zeiz gorngv zueiz jienv wuov daux gaux tov Tin-Hungh bun norm zinh da'nqaang daaih lorz yie. Mv zeiz. Ninh diemv jienv dang, puotv jienv ndau lorz. Ninh mingh lorz. Ninh oix zuqc mingh lorz, mingh njoux, dorh nzuonx daaih. Dauh goux ba'gi yungh nyei mienh ni, wuov dauh ba'gi yungh dingx laaih. Ninh guangc jienv wuov deix 99 dauh, ninh mingh lorz njoux daaih, duqv daaih ndaam jienv a'hneiv. Mbuo fih hnangv nyei, mbuo mv zeiz gorngv buonv-sin dingx laaih, mbuo lingh wuonh dingx laaih mi'aqv. Mbuo lingh wuonh dingx laaih hnangv nor, mbuo se naaiv cuotv nduov houc dauh gorngv Yesu daaih bun mbuo maiv dingx laaih. Yesu nyei cuotv seix hnoi za'gengh maaih eix leiz longx haic. Yesu nyei cuotv seix hnoi za'gengh benx jienv haic nyei hnoi. Weic zuqc njoux naaic mv zeiz gorngv njoux mbuo buonv-sin, njoux naaic njoux mbuo lingh wuonh. Ih hnoi mbuo maaih buo kang mbuo jangx taux. Se gorngv mbuo mv gaengh guenx naaiv, zeiz nor naaiv zunh doz qorng naaiv mbuo mangc naaiv, gu'nguaaic naaiv benx hoc dauh. Ga'ndiev dongh jieqv nyei mv deix naaiv benx ninh nyei eix leiz. Liuz faix nyei mv deix naaiv buo nyungc eix leiz, buo nyungc wuov eix leiz dengv dongh jieqv mv deix. Se gorngv mbuo mangc, aav dangh mbuo buatc, Yesu daaih weic Die nyei eix. Yesu daaih weic dorh jauv. Daaih wuov mangc Yesu daaih weic div mbuo. Mbuo hiuv duqv Yesu daaih naaic hnangv mbuo mienh gorngv nor, mienh loc gorngv nor, mv zeiz mu mu cu cu daaih oc. Mbuo gorngv mu mu cu cu naaic ziaax dangh taux daaih. Ninh daaih naaic ei Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei qangx, Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic gengh dunh yunh haic. Tin-Hungh ziangh hoc naaic maiv pioux, maiv piatv, yaac mv pien dongh ninh dingc daaih wuov. Naaiv bun cing nor, bun cing Yesu daaih weic Die nyei eix. Ndaangc mbuo hiuv duqv Die, tin-dorngh Die, lungh zaangc Diex, mbuo zuqc mangc Mbuo gorngv Tin-Hungh naaic maaih buo, gorngv buo dauh benx Tin-Hungh. Mbuo maaih tin-dorngh Diex, Die, Dorn, aengx caux Singx Lingh. Yietc zungv yaac benx Tin-Hungh, mv baac yietc dauh maaih yietc dauh nyei buonc gong. Camv nzunc nor mbuo hiuv fai mbuo mv hiuv nor, mbuo laaic duqv yietc dauh gauh henv yietc dauh. Laaic duqv yietc dauh gauh henv yietc dauh. Ninh mbuo maaih nyei mengh yietc zungv benx Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei buonc gong mv fih hnangv. Yie dorh mbuo aengx mangc gauh wuov, gauh hungh hec bun mbuo bieqc hnyouv. Hungh hec deix bieqc hnyouv nor, dongh mbuo daux gaux ziangh hoc. Mbuo daux gaux ziangh hoc nor, mbuo gorngv, Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, Ziouv meih tov Singx Lingh dorh yie mbuo. Liuz mbuo setv naaic mbuo gorngv, Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Mbuo dengv Yesu nyei mbuox, longc Singx Lingh nyei qaqv daux gaux bun Tin-Hungh, tin-dorngh Diex. Se gorngv mbuo qangx taux naaiv bun mbuo hiuv duqv nor, Tin-Hungh paaiv ninh Die, paaiv ninh Dorn jiex daaih. Yietv daaih weic haaix diuc? Muangx Die nyei waac. Yesu njiec, Yesu daaih weic Die nyei eix, yietv daaih muangx Die nyei waac. Yiem Yo^han Sou 6 zaang 38 yiemc ninh gorngv, Weic zuqc yie yiem tin-dorngh njiec daaih, mv baac maiv zeiz sueih yie ganh nyei eix zoux. Yie daaih zoux ei paaiv yie daaih wuov dauh nyei eix nor. Dorn gorngv joux waac weic zuqc Die paaiv ninh daaih. Ninh gorngv sueih wuov dauh nyei eix, ei paaiv wuov. Se gorngv mbuo haiz joux waac gorngv sueih mienh naaic nor, bun cing gorngv mbuo muangx waac nyei mienh, mv maaih fih nzaeng, mv maaih daaux nzuih. Zuqc baav mbuo zoux domh mienh nyei mienh nor, mbuo mbuox fu'jueiv zoux naaiv nor, maiv ganh zoux maah. Mv dauh naaiv ninh gorngv tin-dorngh Die mbuox Dorn, Yie paaiv meih. Yietv daaih, ninh Die daaih weic Die nyei eix, ninh muangx Die nyei waac, maiv fih nzaeng. Ninh mv daan gorngv ninh muangx Die nyei waac hnangv, mbi wuov ninh gorngv, muonz ninh nyei hungh muoc. O, Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 6 mingh taux 7 yiemc ninh gorngv, Giduc m'daaih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Ninh caux Tin-Hungh fih hnangv nyei mv baac maiv nzaeng zoux fih hnangv. Daaux nzuonx ninh maaih nyei nyungc-nyungc ninh siev guangc nzengc. Ninh zipv nouh nyei fiem-fingx cuotv seix benx dauh baamh mienh. Zuqc naaiv mbuo zorqv daaih aengx funx nzaanx deix zuqc naaiv. Ninh m'daaih Tin-Hungh, mv baac ninh maiv nzaeng fih hnangv. Mv zuqc naaiv yie muangx Die nyei waac, Die gorngv, Meih oix zuqc mingh. Ninh muangx Die waac. Mv zuqc mv daan gorngv muangx Die waac, ninh muonz ninh nyei hungh muoc. Ninh yiem wuov zoux yietc dauh hungh aqv, ninh tuix njiec ninh nyei hungh ningv. Liuz mv zuqc naaiv haaix nor, ninh zipv, dongh ninh maaih yietc nyungc wuov ninh guangc nzengc mi'aqv. Ninh zipv nouh nyei fiem-fingx, zipv nouh nyei fiem-fingx daaih taux daaih fu-sux mienh. Mv daan gorngv naaic hnangv, benx baamh mienh. Mbuo mangc jaax nyei nangx la'haaix wuov fai mbuo buatc naaiv deic-bung guoqv zaangc naaiv, haaix dauh zoux duqv gauh hlo, mbuo buatc percent ninh mbuo aengx njiec tuix njiec bun ninh mbuo aengx benx baeqc fingx naaic gauh zoqc jiex. Mbuo nyei Ziouv Yesu ninh yiem wuov zoux hungh nyei yietc dauh, muonz ninh nyei hungh muoc, jiex daaih nzunc ninh benx dauh baamh mienh. Weic haaix nyungc? Yiem Fi^lipv^poi Sou 2 zaang 8 yiemc gorngv daaih gauh muonc, za'gengh maaih mienh nyei fangx zeiv, mv baac ninh ganh laengz zoux faix. Zoux taux nyungc, muangx ninh Die nyei waac taux daic, weic zuqc ninh mv nqemh zoux faix. Camv nzunc nor mbuo nqemh. Nqemh naaic haaix nyungc daaih mv puix mbuo hnyouv, mv puix mbuo oix fai mv puix dongh mbuo nyunc nor mbuo nqemh aqv. Zeiz nyei haic. Mv gunv mbuo haaix nyungc daaih, da'faanh mbuo mv eix nyei nor mbuo nqemh aqv. Ninh daaih weic Die nyei eix. Ninh muangx ninh waac, muonz ninh hungh muoc, ninh mv nqemh. Mv nqemh taux ninh zoux taux daic. Bieqc njiec daaih benx mbuo baamh mienh zungv nyiemc faix haic. Mv zuqc naaiv aengx zuqc guangc maengc, bun mbuo hiuv duqv ninh njiec baamh gen. Mv daan gorngv weic Die nyei eix hnangv, mv baac ninh tengx mbuo dorh jauv. Yesu Ninh tengx mbuo dorh jauv haaix nor? Ninh njaaux mbuo dongh ninh yiem baamh gen nyei ziangh hoc, ninh njaaux camv gorngv. Maaih camv nyungc ninh njaaux. Ninh njaaux caux zuiz, ninh njaaux caux longc nyaanh, ninh njaaux caux ziex nyungc. Mv baac maaih nyungc ninh jienv gorngv taux oix zuqc guangc, oix zuqc goiv hnyouv guangc meih mbuo nyei zuiz. Matv^taai Sou da'3 zaang da'2 yiemc wuov, weic zuqc Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv meih mbuo nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Goiv hnyouv. Goiv hnyouv naaic mbuo haiz nor maaih deix nor mbuo haiz guenx nor mbuo goiv hnyouv. Mv baac se gorngv maaih deix mbuo mv haiz nor, mbuo weic zuqc mbuo yiem nyungc deic-bung nor mbuo buatc jiex jauv zaangc nyei sign wuov. Goiv hnyouv naaic mbuo mangc guaiv sign gorngv U-turn. U-turn naaic mbuo mingh gau mbuo jauv jomc fai mbuo mingh gau dorngc jauv fai laaih nor, mbuo zuqc aengx da'nqaang aqv. Mbuo mv dungx hungx jienv diuh jauv mingh weic zuqc meih yietc liuz hungx jienv diuh jauv, meih yietc liuz ei jienv naaic zoux, m'daaih dongh dauh lov. Yesu gorngv ziangh hoc taux aqv. Tin-Hungh daaih gunv nyei ziangh hoc taux aqv, meih oix zuqc goiv hnyouv aqv. Meih oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv meih mv zeiz hnangv nor zoux nor, meih daaih hnangv nor, meih nyei lingh wuonh yietc liuz duqv mingh wuov mv zeiz baengh orn nyei dorngx. Mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo nyei wuov, hnangv gorngv mienh seix, mbuo nyei yiem lamz, mbuo zuqc mangc gaax hnangv haaix nor. Mbuo goiv hnyouv naaic, mbuo bun mbuo tov Tin-Hungh zoux gong yiem nyei maengc, dongh yie mv puix nyei wuov tov zorqv cuotv. Tov bun dongh yie horpc zuqc coux puix meih nyei wuov. Dongh naaiv Ging-Sou gorngv oix zuqc maaih dorngx zanc jienv hnyouv naaic nyungc. Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'8 yiemc gorngv, zien nyei, horpc zuqc taaih nyei, baengh fim nyei, horpc zuqc hnamv nyei, mengh dauh longx nyei, horpc zuqc ceng nyei. Dongh deix nor mbuo zorqv daaih zanc jienv hnyouv nor, haaix zanc mbuo jangx jienv nor, mbuo zoux naaic, naaiv maaih nyungc horpc zuqc ceng nyei fai? Horpc zuqc taaih nyei fai? Baengh fim nyei fai? Mbuo zorqv deix naaiv benx taux hnangv nor gorngv nor, mbaeqc mbuo nyei njongc fai la'haaix nor, bun mbuo yangh jienv qiex. Weic zuqc maaih deix nor mbuo gorngv duqv ba'laqc muonc, meih zoux duqv naaiv, meih zoux duqv wuov, meih zoux duqv naaiv, zoux gau bun mbuo hnamv tong. Wuov dauh yaac gorngv zoux duqv nyei, wuov dauh gorngv zoux duqv, wuov dauh yaac gorngv zoux duqv nyei, zoux gau yie, mienh gorngv nor, zoux gau yie benx ประสาท mi'aqv. Weic zuqc mbuo dorh mv deix nyungc zeiv fai dorh mv deix eix leiz naaiv bun mbuo hiuv duqv ninh nyei jauv daaih gorngv, mv deix naaiv horpc zuqc mienh taaih nyei fai? Yie zoux naaiv mienh taaih nyei fai? Mv deix naaiv yie zoux baengh fim nyei fai? Mv deix naaiv mengh dauh longx nyei jauv fai? Mv deix naaiv horpc zuqc hnamv nyei jauv fai? Se gorngv mbuo zorqv mv deix daaih taux daaih dorh jienv mbuo, benx mbuo nyei GPS mingh nor, mbuo zoux benx goiv hnyouv nyei jauv aqv. Tin-Hungh ninh mv taan gorngv mbuox mbuo goiv hnyouv guangc zuiz hnangv, mv baac ninh mbuox mbuo oix zuqc longc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Longc hnyouv hnamv Tin-Hungh naaiv, yiem Matv^taai Sou 22 zaang 37 yiemc naaic, maiv maaih hnyouv gorngv dauh nqaengc gauh nqaengc naaiv. Yietc joux yietc yiemc hnangv ninh gorngv, Yesu dau, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv meih mbuo Tin-Hungh. Haaix nyungc naaic mbuo bun ziangh hoc gauh camv, haaix nyungc naaic mbuo bun ziangh wuov qangx gauh camv naaic, bun cing m'deix naaic mbuo gauh hnamv. Dongh wuov maaih deix mbuo retire nor mbuo mv jangx aqv. Yie mbuo mv deix mv retire nor, dongh mbuo zoux gong naaic yiem hietc norm ziangh hoc naaic mbuo gauh oix zuqc longc deix ziangh hoc zoux mbuo nyei gong, weic zuqc naaic jienv bun mbuo. Tin-Hungh gorngv naaic mbuo fu'jueiv, mbuo hnamv mbuo fu'jueiv, mbuo hnamv mbuo cai-doix, haaix nyungc naaic mbuo gauh hnamv, mbuo bun ziangh hoc gauh camv. Mbuo caux Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei. Mbuo caux Tin-Hungh fih hnangv nyei weic zuqc camv nzunc nor mbuo bun nyei nor mbuo mv nangc oix bun ndongc haaix camv. Mv baac mbuo oix zorqv cuotv fai oix zipv daaih nor mbuo zuqc zipv yietc ndui nyei. Yie cuotv joux waac gorngv, zoux gau mbuo nyei buoqc zaangc fai zoux gau mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh naaic benx hnangv jaax hiaamx hnangv. Hnangv jaax hiaamx hnangv. Mv zeiz camv aqv, wuov nzunc naaic yie hiaamx deix hnangv. Weic zuqc hiaamx naaiv, naaiv Ging-Sou ninh gorngv longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv Tin-Hungh. Hiaamx nyei eix leiz hnangv nor, yie hiuv duqv mbuo haaix dauh nyanc phở, nyanc jiex phở, oix nyanc phở, nyanc gorx youz. Hiaamx naaic hnangv nor, mbuo nyanc phở nyei ziangh hoc aqv, mbuo maaih ninh nyei phở, maaih ninh nyei orv, maaih ninh nyei wuov torng la'haaix. Wuov nzunc naaiv mbuo ganh oix zuqc an mbuo nyei, ninh mbuo mienh gorngv หลับหลิว naaiv, mbuo duqv naaic gorngv zien fai jangv beiv ninh mbuo nyei sauce la'haaix, fanh ziu, ninh mbuo nyei fanh ziu sui, fanh ziu gaam, fanh ziu im, sueih ninh mbuo an. Yie naaic mienh an nor, yie daaih hiaangx deix dien hnangv, yie mv zeiz nyanc fanh ziu mbiaatc nyei. Yie hiaangx deix dien zoux eix leiz haaix dauh yaac an, mbuo baac an deix. Maaih deix ziangh hoc naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo buoqc zaangc naaic mbuo hiaangx deix dien, haaix dauh zoux nyei mbuo hiaangx deix mbuo nyei buoqc zaangc nyei jauv hnangv. Daaih buoqc zaangc naaic mbuo haiz lauh haic. I mong naaiv gengh lauh haic, zueiz zungv noic mv duqv nzuonx aqv. Mbuo daux gaux naaic haiz kouv haic. Mbuo ndiev bienh m'zing gorngv waac-ndoqc naaic nyaiv haic. Mbuo zinh zoih, dongh mbuo maaih nyei Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc jangx taux ninh. Taux mbuo mv maaih nyei mbuo yaac jangx taux ninh. Camv nzunc naaiv mbuo maaih naaiv mbuo mv jangx taux ninh, mbuo mv maaih naaiv mbuo jangx taux ninh. Zoux daaih benx aqc duqv benx mbuo longc nzengc hnyouv hnamv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maaih nyei mbuo yaac jangx taux Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc bun nzuonx Tin-Hungh mbuo bun. Zanc mbuo mv maaih nyei mbuo jouh Tin-Hungh bun mbuo haih lorz za'eix hnangv haaix nor haih noic daaih bun mbuo haih ndorm muonz saaiv longc yiem mbuo hmuangv doic. Mbuo, yie sienx gorngv mbuo camv dauh, mbuo yaac hiuv duqv mbuo haih zoux jiex ndaangc, zoux gauh henv deix hiaamx mbuo nyei sienx fim. Se gorngv mbuo hiaamx jienv mbuo sienx fim nor, taux ziangh hoc mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nor, wuov nzunc nor mbuo mingh haaix lorz? Yie ceng camv dauh nyei mbuo nyanc ga'soiv naaic, nyanc phở naaic mbuo an gorngv naaic gengh hnangv koiv-siqv nor, gengh siqv gorngv. Yie nyei naaiv an jienv deix daaih nzueic hnangv. Bun cing gorngv mbuo mv dungx hiaamx aqv. Mbuo zuqc dox, fai mbuo mienh waac gorngv zuqc ndauc, ndauc yietc tongv fai mbuo zuqc longc hnyouv. Mbuo mv daan gorngv mbuo longc hnyouv hnangv, mv baac mbuo zuqc zunv hnyouv. Mbuo zuqc zunv hnyouv sienx wuonv, weic zuqc wuov zanc Yesu yiem naaiv baamh nyei ziangh hoc naaic haaix nyungc, yiem baamh gen ziangh hoc haaix nyungc ninh yaac buangh. Maaih deix ninh buangh zoqc deix, maaih deix ninh yaac buangh camv deix. Meih jangx jienv dongh ninh yiem baamh gen naaic ninh daaih benx baamh mienh. Yiem Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang 13 yiemc mbuo ninh gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv yaac sienx wuonv, oix zuqc daamv hlo yaac henv. Naaiv bun cing gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, mv gunv mbuo sienx Tin-Hungh 5 hnoi fai 5 hnyangx fai 50 hnyangx, mbuo maaih nyungc mbuo buangh nyei, maaih qangx bun mbuo buangh nyei. Ninh mbuo zangx oix zuqc ging hnyouv. Ging hnyouv naaic haaix nor? Ging hnyouv naaic yie jangx taux mbuo mienh waac gorngv zuov nyaamv wuov, jangx gorngv on guard, zuov jienv daaih mangc jienv naaiv daaih haih daaih nyei. Dangh domh nziaaux buonc daaih ni, nziaaux jieqv daaih ni, domh mbiungc daaih ni, ndau dongz ni. M'deix naaic funx daaih yietc zungv naaic, mv zeiz gorngv dongh mbuo ndorm muonz buatc dongz fai nziaaux zuqc naaic, maaih deix ninh mbuo hoic zuqc mbuo hnyouv. Hoic zuqc mbuo nyei hnyouv nor, funx daaih naaic deix benx mbuo lungh ndiev nyei aqv, dongz zuqc mbuo nyei aqv, nziaaux zuqc naaic haeqv zuqc mbuo nyei aqv. Mv baac maaih joux, maaih diuh nzung ninh gorngv nyei, maiv gunv lungh ndiev goiv yienc, domh mbong yaac ndanc dongz, domh koiv jiex laangc, domh nziaaux buonc daaih, mbuo maiv gamh nziex hnyouv huaang. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv, mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ndaauh kaux dorngx. Ziouv zoux mbuo nyei qaqv. Se gorngv mbuo sienx wuonv naaic, mbuo mangc jienv wuov ndaangc, mbuo dongh wuov mbuo horpc zuqc zoux nyei, mbuo zoux aqv. Dongh mbuo mv horpc zuqc zoux nyei, fungx bun Tin-Hungh. Mbuo zeiz nyei, mbuo gorngv cengx aqv, gorngv naaic gauh hungh hec deix. Hungh hec deix gorngv mv baac duqv zoux zien nyei. Mv baac mbuo sienx gorngv mbuo baamh mienh mbuo mv maaih nzengc qaqv. Mv baac maaih dauh ninh gauh maaih qaqv gauh hlo mbuo. Bungx hnyouv, longc nzengc hnyouv, oix zuqc zunv hnyouv sienx wuonv. Mbuo nyei jiu tong fai mbuo nyei geu zuoqc nyei jauv caux Tin-Hungh, bun cing gorngv mbuo naaic haaix nor taaih ninh. Zeiz nyei aqv. Se gorngv mbuo caux ninh zuoqc, ninh caux mbuo daaih, mbuo zanc-zanc maaih jienv jiu tong nor, bun cing mbuo za'gengh zuoqc fai mbuo maaih taaih ninh nyei hnyouv. Se gorngv mbuo haaix zanc mbuo qiemx zuqc ninh nor, mbuo daaih gueic njiec daux gaux haaix nor, bun cing naaic benx zunc nzuih fai bun cing naaic benx mbuo nyei wuov bornx machine hnangv. Oix bun mbuo jangx taux Yesu daaih weic dorh jauv. Ninh njaaux mbuo dongh deix naaiv buo nyungc buo joux hungh hec daaih. Yietv daaih goiv hnyouv, nyeic daaih longc hnyouv, faam daaih zunv hnyouv. Mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, longc hnyouv hnamv Tin-Hungh, faam daaih zunv hnyouv sienx wuonv. Mbuo hiuv duqv deix i kang, ninh daaih weic die nyei eix. Ninh Yesu daaih weic dorh jauv. Mv nzunc naaiv mbuo mangc gaax ninh daaih weic haaix nyungc. Ninh zeiz dongh naaic hnangv, ninh daaih jienv jiex ninh daaih weic div mbuo. Yiem Lomaa Sou da'5 zaang da'8 yiemc mbuo ninh gorngv, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic mi'aqv. Dongh wuov norm ziangh hoc ninh zungv hiuv mbuo, mbuo zungv hiuv ninh, ninh zungv weic mbuo nyei zuiz daic aqv. Naaiv bun cing gorngv, mv zeiz gorngv mbuo maaih haaix nyungc zic zinh haic, mbuo benx haaix nyungc lengc jeiv haic, zoux duqv haaix nyungc bun ninh wuov horpc zuqc taaih haic, mv baac ninh nyei hnamv ndongc naaic. Mbuo hiuv duqv zuiz naaic dongh Tin-Hungh mv oix jiex nyei jauv, mv baac ninh mv zeiz mangc naaic zuiz, ninh korv-lienh mbuo. Ninh hnamv mbuo weic zuqc ninh bun qangx mbuo goiv hnyouv. Mbuo nyei fu'jueiv zoux dorngc fai la'haaix nor, mbuo mv zeiz yietc nzunc hnangv ziangx mi'aqv. Yietc nzunc hnangv mbuo mv bun ninh mbuo longc naaiv, mv bun ninh mbuo duqv wuov, mbuo bun qangx ninh mbuo nyei. Mbuo zuqc bieqc hnyouv oix caux hnamv naaic mv fih hnangv. Oix naaic camv nyungc naaic bun mbuo hungh hec tiuv nyei, zeiz nyei aqv. Maaih deix naaic mbuo oix norm team, maaih deix naaic mbuo oix nyungc zoux doqc nor mbuo hungh hec tiuv nyei. Weic zuqc naaic yiem mbuo gorngv nor, beih fai yiem mbuo nyei nqorngv-famv hnangv. Hnamv naaic benx ganh nyungc, hnamv naaic gengh ndo ndo nyei, zieqv duqv gorngv mv dauh naaiv fai mv nyungc naaiv yie za'gengh zic duqv bun yie ndortv nyei hnyouv. Tin-Hungh, mbuo corc benx zuiz-mienh, ninh zungv hnamv mbuo nyei. Yie jangx zuqc wuov, wuov zanc nor mbuo, ih zanc nor mbuo dorng jaa lauh deix nor, wuov zanc nor mbuo gorngv taux mbuo buangh wuov houv saeng sieqv dorn nyei jauv nor, yie mbuo loc gorngv waac la'haaix nor, wuov caux ih zanc nor maaih deix ziangh hoc nor yie mbuo yie hmuangv gaax gorngv, meih hiuv nyei, wuov zanc yie mv hnamv meih aqv. Yie mv hnamv meih aqv. Naaic zien waac mbuo duqv nzuonx mingh duqv gorngv mbuo cai doix daaih, daaih maaih la'nyauv nyei yie mbuo gorngv daaih nor, bun mbuo hiuv duqv mbuo jiez gorn naaic mbuo mv gaengh hnamv doic. Zeiz nyei hnangv. Haaix dauh jiez gorn liuz hnamv doic naaic, mbuox meih, mbuox meih cai doix ninh gorngv-baeqc nduov meih, aengx gorngv-baeqc nduov nzunc meih aqv. Weic zuqc jiez gorn naaic mbuo oix, zeiz nyei hnangv, mbuo nyunc, hnamv nyei jauv naaic mbuo zuqc ceix zeiv. Ceix jienv ceix jienv lauh deix nor, wuov nzunc aqv, mbuo yaac wuov nzunc benx hnamv naaic benx oix nyei jauv mi'aqv. Yie gorngv mbuox m'sieqv dorn, ninh ndaangc zuqc longc yie aqv. Weic diuc, ninh zoux yie mengh dauh waaic mi'aqv. Mbuo muangx zuov jienv yie bun mbuo, mbuo wuov zanc naaic Chris alo, wuov zanc dorh mbuo mienh lunx mienh wuov nor, ninh daaih njaaux mienh lunx mienh nor, ninh hnyangx naaic mienh lunx wuic ninh mbuo bieiv heuc Chris mingh wuov jiex njaaux mienh lunx mienh. Chris gorngv, O, yie mbuo maaih camv dauh nyei nor, heuc gorngv kaengv nyei duqv kaengv kungx bei, heuc yie tengx faan waac. Wuov zanc corc ga'jang hlo nyei mienh hnangv lorqc. Mingh faan waac nor, mienh yaac aengx camv. Mbuo yaac ga'jang hlo nyei mienh. Mv daan gorngv naaic mbuo yaac aengx aqc laanh. Wuov zanc i buo nyungc daaih zoux daaih hnangv jaax gorngv nor tengx duqv mbuo deix. Faaux mingh nor, Chris gorngv nyei mbuo gorngv jienv mingh yaac daaih muangx daaih naaiv daaih aqc laanh deix, ih zanc corc aqc laanh nyei mv baac mv ndongc wuov. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, mv baac mbuo gorngv naaic taux ziangh hoc aqv, ziangx mi'aqv. Ziangx se ziangx nor, nqa'haav dorng jienv jaa nor, m'sieqv dorn gorngv mbuox yie, Wuov zanc yie gorngv meih doqc nyei. Yie gorngv meih ndongc naaic mv haih yaac faaux mingh zoux naaic norm gong naaic nyei. Yie gorngv mbuox ninh, Meih gorngv yie doqc yie mengh dauh waaic liuz meih daaih zuqc longc nyei. Bun cing gorngv hnamv caux oix naaic mv fih hnangv. Hnamv caux weic zuqc jiez gorn naaic mbuo mv haih gorngv hnamv, se gorngv haaix dauh gorngv naaic weic zuqc ninh mbuo caaiv jiex ndaangc mi'aqv. Ninh mbuo lamz jiex ndaangc dongh ninh mbuo oix wuov kang wuov nyei. Hnamv naaic zuqc ceix, mv baac Tin-Hungh nyei hnyouv naaic caux mbuo mv fih hnangv. Tin-Hungh nyei hnyouv weic zuqc ninh ceix mbuo, ninh zeix mbuo, ninh hnamv mbuo ndongc haaix camv. Yiem Maako Sou wuov da'10 zaang 45 yiemc ninh gorngv, Weic zuqc liemh yie, Baamh Mienh nyei Dorn, maiv zeiz daaih oix mienh fu-sux yie, mv baac yie daaih fu-sux mienh, siev yie nyei maengc weic zuqc mienh camv nzuonx. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh nyei Dorn siev maengc. Ninh hnamv, ninh bun ninh Dorn siev maengc. Jangx mbuo mangc mbuo nyei hoc dauh nyei wuov yiemc wuov, Lugaa Sou 19 zaang da'10 yiemc wuov, lorz njoux dingx laaih nyei mienh. Ninh mv zeiz daaih fu-sux, mv zeiz daaih oix mienh fu-sux ninh, ninh daaih fu-sux mbuo. Naaiv nor mbuo jangx taux tiuv caux div naaic mv fih hnangv. Se gorngv yie maaih yietc ndorn, yie caux mbuo tiuv nor, mbuo bun biei norm kuv-ndeic yie nor, naaic mv maaih hnyouv peux zeiv. Yie bun yietc ndorn meih, meih bun biei norm kuv-ndeic yie, fai yie bun yietc ndorn meih, meih bun 10 norm 10 cent yie, janx heuc dime wuov, fai yie bun yietc ndorn meih, meih bun 20 norm nickel, 5 cent wuov, mv maaih haaix nyungc peux. Ninh nyei, janx gorngv currency fai ninh nyei nyaanh norm fai nyaanh zeiv naaic peux dongh naaic hnangv. Mv baac ninh nyei jaax-zinh naaic fih hnangv nyei. Mv baac Tin-Hungh ninh bun ninh nyei nduqc ndorn, ninh mv duqv hnyouv nzuonx, mv baac mbuo duqv nzuonx. Ninh bun ninh nyei Dorn njiec bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh mv duqv hnyouv nzuonx, mv baac mbuo duqv yietc liuz nyei. Bun cing gorngv ninh siev, mbuo duqv zipv. Mbuo mv daan gorngv ninh siev ninh Dorn, mbuo yaac zuqc hiuv duqv weic haaix diuc ninh bun mbuo yiem sic wuov, Tin-Hungh bun mbuo yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh yaac haiz jiex Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc nyei, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Longx nyei, mbuo duqv haiz korv-fiqv nyei, dauh dauh mienh haiz nyei, mv maaih dauh dauh mienh duqv zipv, mv maaih dauh dauh mienh oix zipv, mv maaih dauh dauh mienh laengz zipv. Se gorngv maaih yietc zungv oix zipv nor, gengh mbuo naaiv hiaangx haic. Mbuo haiz jiex Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang naaic gorngv hnamv naaic hnyouv. Ninh mbuo gorngv heuc benx hnamv nyei wuov zaang sou naaic mv zeiz. Se gorngv Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang naaic benx hnamv wuov zaang sou nor, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc aeqv, benx hnamv jiex wuov yiemc sou. Da'yietv Ko^lin^to 13 zaang naaic hnyouv ninh njaaux taux mbuo hnyouv laanh hnamv laanh, laanh orn laanh nyei hnyouv, laanh ceix laanh, laanh ceix mbuo jiu tong nyei jauv, laanh bun mbuo maaih laanh hnamv. Mv baac Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv taux siev. Mv zeiz gorngv hnamv hnangv oc, ninh zeiz hnamv nyei, mv baac ninh zuqc siev ninh Dorn. Wuov nzunc ninh siev ninh Dorn bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, naaic gengh gauh hlo jiex wuov norm hnamv. Wuov deix bun mbuo jiu tong hnamv, laanh ceix laanh, naaiv siev yietc liuz nyei hnamv, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo se gorngv mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo mv gaengh zipv buoz, Ging-Sou gorngv mbuo longc hnyouv sienx, longc nzuih nyiemc. Laengz gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Laengz gorngv Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn, daic weic mbuo nyei zuiz, da'faam hnoi pa'nangh daaih. Se gorngv mbuo daux gaux, ei jienv naaic daux gaux, Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv mbuo mv gaengh mbienc, mbuo daaih caux wuov jiu-baang nyei bieiv fai haaix dauh gorngv yaac longx nyei, ninh mbuo yaac aengx taan gauh muonc deix bun mbuo. Jangx mbuo gorngv taux 12 hlaax, benx gengh gong camv nyei hlaax. Gong camv mv baac mbuo mv oix la'kuqv mv norm hlaax, mbuo duqv zipv longx haic nyei zingh nyei, duqv yietc liuz nyei maengc. Lugaa Sou 19 zaang da'10 yiemc, naaiv daaih lorz, ninh daaih lorz njoux dingx laaih nyei wuov deix. Yesu daaih bun mbuo maiv dingx laaih, weic zuqc ninh daaih weic die nyei eix. Yesu daaih weic dorh jauv. Yesu daaih weic div mbuo. Mbuo maiv gunv mbuo ndongc haaix, mbuo mingh mv duqv taux tin-dorngh wuov, Tin-Hungh wuov, yangh diuh jauv. Yo^han Sou 14 zaang da'6 yiemc gorngv, Yesu dau, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. M'joux gorx jienv njiec, cuotv liuz yie maiv maaih haaix dauh mingh taux Zaangc Diex wuov. Se gorngv mbuo mv zipv Yesu bieqc mbuo hnyouv, mbuo maaih cong-mengh ndongc haaix camv, mbuo maaih zinh zoih ndongc haaix camv, maaih mienh taaih mbuo ndongc haaix camv, taux wuov hnoi mbuo tauv nqa'haav laai qiex daaih ziangx mi'aqv. Mbuo nyei lingh wuonh mv haih duqv mingh taux tin-dorngh wuov. Baeqc baeqc bun Yesu daaih ga'naaiv, mbuo mv duqv zipv norm zingh nyeic. Yie jangx jiez gorn nyei gorngv mbuox mbuo, maaih i baengh wuom. Mv baengh wuom naaiv caux jienv mbuo juangc, mv zeiz gorngv caux juangc hopv, caux jienv mbuo juangc bun mbuo duqv hiuv. Mv baengh wuom naaiv se gorngv mbuo mingh Costco, mbuo mienh waac maaih deix gorngv Costco, Costco, mbuo Costco naaiv mbuo mingh nor mbuo 25 cent. Mv baac se gorngv mbuo mingh ตลาด nor maaih deix 50 cent. Mv baac se gorngv maaih deix mbuo mingh ร้านอาหาร nor mbuo longc mv longc ninh mbuo doz daaih yie loc gorngv, maaih deix doic ninh mbuo mv oix yie caux ninh mbuo mingh haaix, yie naaic ga'janx mbuo wuom naaic mbuo louc nyei, ninh mbuo mv oix yie naaic. Mbuo oix longc bottled water nor, i ndorn mingh wuov ร้านอาหาร. Se gorngv mv baengh wuom, mbuo mingh mangc, mingh nangx wuov, mingh mangc nangx nyei dorngx, dealer wuov, 3 ndorn. Mv baac mv baengh wuom se gorngv meih mingh taux dangh-ndaix ciangv, fai meih mingh taux dongh wuov ninh mbuo nyienz football, baseball fai basketball nor, 5 ndorn. M'daaih dongh wuov baengh wuom yiem dorngx pioux hnangv ninh nyei jaax-zinh pioux mi'aqv. Yesu daaih bun mbuo maaih norm qangx, bun mbuo dorh mbuo mv zeiz gorngv yiem Costco wuov norm zanc nyei jaax-zinh. Mbuo duqv zipv naaic liuz, mbuo hiuv duqv ninh daaih naaic, wuov nzunc naaiv mbuo zuqc dorh dongh wuov mingh nor, yietc liuz nyei jaax-zinh. Maaih jaax-zinh hlang haic, dongh hnangv gorngv mingh wuov ninh mbuo nzangc-ndaix ciangv fai mingh ninh mbuo nyei game wuov, mbuo nyei jaax-zinh naaic mbuo oix bieqc Tin-Hungh nyei en. Mbuo nyei jaax-zinh naaic mbuo bieqc ninh nyei fuqv. Mbuo jaax-zinh naaic mbuo bieqc dongh ninh nor, sung jiex buoz bun ding ziepc nzaangc jaux gorngv, Daaih maah! Yie hnamv meih ndongc naaiv camv. Bun cing gorngv mbuo nyei jaax-zinh yiem jienv naaic nor, wuov nzunc naaiv hnangv nor, bun mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux. Taux mbuo tauv nqa'haav laai qiex nor, mbuo nyei hmuangv doic gorngv, Yie hiuv dingc ninh duqv mingh yietc liuz nyei dorngx. Ninh duqv mingh yietc liuz dorngx. Nzunc yie buatc maaih deix mienh lunx mienh nor, yie gorngv, maaih deix mienh lunx mienh nor, yie gorngv deix Ang-gitv waac bun ninh mbuo mienh lunx mienh duqv wuov zipv haiz diqv dien, jangx yie wuov taan wuov nor bun hnangv nor gauh hungh hec deix bun ninh mbuo zipv, weic zuqc oix bun ninh mbuo yaac fih hnangv nyei zipv. I'm just gonna go ahead and give a quick summary of the sermon in English. I know we have some youngsters out there. Today's message is from Luke 19:10, and I translate it to English. It says, "Jesus' birthday saves us from going astray." This going astray is not like a going, you know, get lost and so forth. Well, going astray, getting lost in directional reason, you can get back with the GPS. But going astray in this case is basically being lost. When you are lost, there's no way to come back until someone gets you. This loss that we are facing, that we have faced, if we have not accepted Christ, it's a loss spiritually. And that's the purpose of Jesus' birth. Okay, Jesus was born in a manger. You know that story very well. It has a significant meaning. And the outline of today's message is, He came according to God the Father's will. He was obedient, had nothing to go against his Father, had no confrontation. And guess what? He left his crown. He's the king, king of all kings, but he stepped from majesty to come down. And guess what? Humble enough to take on a human flesh. In addition to that, he came to show the way. He says, "Repent. Repent and change your lifestyle. Change the way you live, because continuing that lifestyle, it's not gonna do any good. That lifestyle is not going to help you. You're not gonna have a closer relationship because if you are continuing that lifestyle." He also reminds them to, guess what? Love your God with all your heart, with all your mind and your soul. Because he wants us to put God first. Many times it's easier to put something else first because as we're growing up, when we're younger, we want to put school first. As we get older, we want to put relationship with the opposite gender. As we get older than that, we want to put our jobs first and so forth. But God said, regardless, put me first. Love with all your heart. And he finished off saying that, hey guys, stand firm. In this world, you're going to have so many challenges, so many trials. It's going to be like thunderstorm. It's going to be like earthquake. It's going to be like tornado. When you want to withstand, you have to stand firm in the faith, believe that God will take care of you regardless of what your situation is. He can be the only one that you can rely on. You've heard the story many times. You have many friends, but with the time that you're, you know, at your least, your friends are gone. And guess what? That's totally contrary to what God is. When you are at the least, God's right there. All you need to do is ask. All you need to do is open your heart, open your mind, and be humble. And, God, I blew it. I messed up. Please, I need you. My friends, my possessions, other things are not helping me. I need you. Stand firm. And then the last part says, He came to save us. Jesus came to save us because without His birth, we wouldn't be here. We have no hope. Jesus came to save us. His birth gives us eternal life. Why? Because God loves us. He loves us to the point that He gave His only Son. I have the only son, but you know what? I'm a human being. So it's hard for me to give up my only son. But He gave His only Son for us to have eternal life. And that says a lot. Because we, many of us, we are sinners and we have dull hearing. We don't really listen because hearing about God, hearing about Jesus is very boring. However, many times that has the most impact. Because you look out the world, there's so many different interests. We want to make sure what He has given us will be received with open hands. And I brought this up. Some of you understood, but I'm going to share this in English again. This bottled water has a lot of significance also. You look at this bottled water, if you go to Costco, this will probably cost you 25 cents. Now, if you go to the grocery store, you probably get it for 50 cents. Now, if you go to a restaurant, they're going to ask you for $2. However, if you go to the theater, they're going to charge you $3. If you go to the airport or to the games, football game, baseball game, basketball game, they're going to set you back $5. Why is this significant? It's not the bottled water. It's the environment. Where it is situated gives you that value. So with Christ coming down to die for us, He's giving this opportunity for us to be in His grace, in His blessing, for us to have the value that He has given us. He doesn't want us to be at Costco where it's only 25 cents. He wants us to be where? Child of God. We have everything that He has promised to be. The day that we take our last breath, there are two places. We either go to heaven or we go to the one that is not the most desirable, if you will. So we need to pick where we want our value to be. We want to pick, are we going to take advantage of Christ's birth, Jesus' birth? If you have not personally accepted Christ in your heart, please come see one of us, and we'll be more than happy to do it, to help you pray. Because we're not going to be here forever, guys. One day, one day. We don't know when that one day is. We all know when we were born. But we want to make sure that when the day comes, your family will say, I know my son accepted Christ. I know my son, he's with our Heavenly Father. We want to have that assurance. We want to have that confidence, and we want to make sure that hope is known the day that day comes. Okay, let's pray. Lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih camv. Yie mbuo kungx hiuv duqv yietc joux waac laengz zingh hnangv. Mv baac dongh meih bun njiec nyei zingh nyeic bun yie mbuo, meih ganh ndoqc Dorn bun njiec daaih, bun nyei nyungc zeiv bun yie mbuo buatc, yie mbuo zungv maiv lamh dorngx kaux, maiv lamh dorngx beiv, weic zuqc dongh yie mbuo hnamv zaaix nyei Ziouv, meih zungv bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh. Meih mv daan gorngv bun ninh njiec daaih weic yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mv baac Ziouv, meih yaac bun ninh njiec daaih njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo, oix zuqc hnangv haaix nor ziangh, zuqc hnangv haaix nor zoux, oix zuqc hnangv haaix nor yiem, cingx daaih haih yiem duqv jiex. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv yie mbuo gengh mv puix horpc zuqc duqv haaix nyungc, mv baac Ziouv, meih nyei yietc liuz nyei hnamv, meih yietc liuz nyei korv-lienh, meih yietc liuz nyei en, jangv haic nyei fuqv njoux taux yie mbuo maengc. Yie mbuo laengz zingh norm ziangh hoc yie mbuo longc ziangx naaiv, yie mbuo jouh longc zaangc Diex tov Ziouv ganh bun Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh zueiz njiec nyei mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo yaac haih zipv duqv, bun naaiv Ziouv nyei waac gengh haih wuov ziangh biouv gitv nyei wuov hingv oc. Yie mbuo laengz zingh norm ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc.